สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone คือปกติแม่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการเทศยาวๆนะคะ Normally I'm not really used to long period of teaching คือเท่าที่ฟังดูทุกคนเนี่ยก็เคยฟังธรรมะของหลวงพ่อมาบ้างแล้วนะคะมีอยู่จำนวนน้อยที่ไม่เคยฟัง From what I noticed, most of us has already learned the Dhamma from Long Po. Only a few of us never heard about his teaching. คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยแม่ชีก็จะสรุปหลักการภาวนาคร่าวๆสั้นๆเป็นเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะคะแล้วเวลาที่เหลือเนี่ยจะขอให้ทุกคนเนี่ยลองถามคำถามดูในประเด็นที่พวกเราสงสัยกันนะคะ I will then summarize the principle of the teaching in briefly, and then afterward, I'll let you have I'll give the opportunity to you to ask the questions or anything that you might need to clear out. ค่ะคือถ้าจะพูดง่ายๆนะคะคือแม่ชีเองเนี่ยก็ไม่ได้ชำนาญในการศึกษาปริยัติอย่างละเอียดนะคะเพียงแต่ว่าเราเข้าใจหลักคร่าวๆในการปฏิบัติหลักการปฏิบัติในปัจจุบันนี้นะคะที่พระเจ้าท่านบอกว่าเราควรปฏิบัติเนี่ยมันมี2กรรมฐาน In general words, generally speaking, I don't really have a very in-depth knowledge about the book teachings, but I understand the core and the core that the Buddha taught us all to practice, that it falls into two of them. การปฏิบัติที่พระเจ้าท่านแนะนำให้ศึกษาแล้วก็ควรปฏิบัติเนี่ยแบ่งออกเป็น2กรรมฐานอันที่1คือสมถกรรมฐานอันที่2คือวิปัสสนากรรมฐาน The practice that the Lord Buddha told us to practice or cultivate, there are two of them. The first one is samatha practice. The second one is the vipassana or insight practice. สมถกรรมฐานเนี่ยโดยหลักของสมถะแล้วเนี่ยเป้าหมายเพื่อให้จิตเนี่ยมีความสุขมีความสงบมีกำลัง For samatha, the main purpose of it is to have your mind content and have the strength. สมถกรรมฐานเนี่ยมีมาก่อนพระพุทธเจ้าฤาษีชีพไพรต่างๆเนี่ยเขาก็ทำสมถกรรมฐานจนได้สมาธิขั้นสูง This type of samatha practice, it exists long before the Buddha age. The people that denounce the world and went to practice, they practice samatha kamatan and achieve a very high level of concentration. แต่ว่าสิ่งที่พระเจ้าท่านค้นพบเนี่ยคือวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้เราเนี่ยกลับมาเรียนรู้ความจริงของกายของใจเรียนรู้ความจริงจนกระทั่งเข้าใจความจริงของกายของใจ But the second one, vipassana or insight meditation practice, is what the Buddha discovered. The purpose of the insight meditation or vipassana is for us to understand and see the truth of this body and mind and realize the truth of it. ค่ะตัววิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเมื่อเราได้เรียนรู้ความจริงของกายของใจไปเรื่อยๆเมื่อได้เรียนรู้และเข้าใจความจริงของมันเนี่ยใจเนี่ยจะเริ่มถอดถอนความยึดถือเริ่มปล่อยวางกายและใจลง This vipassana practice, when we keep learning about this body and mind and seeing the truth of this body and mind, the mind will start to let go of
these body, mind and form. ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็คือการทำวิปัสสนากรรมฐาน So the main purpose for us is to practice vipassana. แต่ว่าในการภาวนาของเราเนี่ยเราจะทิ้งสมถะไม่ได้ But in our practice we cannot let go or just abandon samatha. ค่ะงั้นโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าจะแนะนำนะคะโดยทั่วๆไปสำหรับที่แม่ชีได้เคยแนะนำคนอื่นมา So generally if my suggestion like I have always suggest everybody else คือให้ทุกคนเนี่ยหากรรมฐานที่ตัวเองถนัดนะคะอยู่กับกรรมฐานแล้วคอยเรียนรู้กายรู้ใจ is to find the practice that we like or we are good at and then stay with the body and the mind. ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราเห็นร่างกายหายใจนะเราเห็นร่างกายหายใจเนี่ยเราเห็นร่างกายเนี่ยถูกรู้เวลาที่เราเห็นร่างกายหายใจแล้วใจหนีไปคิดให้คอยรู้ทัน For example, when we are watching or seeing our breathing practice, we see the body breathing. The body is something that we see, and then when the mind wandered away from the breath, we see that it has wandered. ขณะที่เราเห็นร่างกายหายใจจะเป็นคนดูช่วงที่จิตเราเคลียร์กับร่างกายจิตก็จะมีความสุขความสงบ So when we see the breathing that and the mind is seeing the breath and the mind will be contented and at peace. ขณะที่จิตมีความสุขความสงบตรงนี้เราได้กำลังจากสมถะกรรมฐาน So when the mind is content and at peace, we have the strength from this samatha practice. ค่ะและขณะที่เราเห็นใจที่หนีไปคิดใจที่แอบไปทำงานอย่างอื่น And when we are seeing the mind wander to another thought or the mind doing something else, ค่ะตรงนี้เราได้เดินวิปัสสนาคือได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของใจ This sight is vipassana. We see the truth of the mind in action. คือถ้าโดยสรุปก็เพียงแต่ให้ทุกคนเนี่ยทำกรรมฐานแล้วก็เรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงของกายของใจไปเรื่อยๆนะคะ In summary, I suggest you all to watch body and mind and then learn the changes of the body and mind. ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกพวกเรานะคะคือธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้ด้วยการใช้ความคิดด้วยการอ่านด้วยการฟังหรือการคิด The other thing I'd like to say is that the Buddha's teaching is not learned by contemplation, it's not learned by thought or learned by reading. การอ่านการฟังการคิดเนี่ยให้เราศึกษาในช่วงต้นเพื่อเรียนรู้หลักการปฏิบัติ Reading, listening or contemplating is at the beginning in order for us to understand the principle of the practice. พอเรารู้หลักของการภาวนาแล้วให้เราเนี่ยคอยมาเรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงของกายของใจ When we understand or know the principle of the practice, then we learn the ever changing of the body and mind. ตอนที่เราเรียนรู้กายรู้ใจเนี่ยเราใช้ใจเรียนรู้นะคะ When we are learning our body and mind, we use the mind to learn. ใช้ใจรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในใจรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในกาย We use the mind to feel the change in the mind. We use the mind to feel the change in the body. ความรู้ที่เราได้จากการรู้สึกมันจะเข้ามาเป็นความเข้าใจของใจ
the knowledge that we gain from the mind seeing it this way will become the knowledge in the mind has. ส่วนความรู้ที่เราได้จากการคิดการอ่านการฟังการคิดมันจะรับรู้เข้ามาที่สมอง But the knowledge that we gain from the reading, the listening, and the thought is going through the brain. ค่ะอันนี้เนี่ยเราให้เราจำไว้ตอนที่เราภาวนาถ้าหากว่าเราเริ่มคิดฟุ้งซ่านเริ่มสรุปความรู้ทางธรรมะให้รู้ทันด้วยว่าเรากำลังฟุ้งซ่านแล้ว This is something to remember when we are practicing. If our mind wander into the thinking about Dhamma, then see or know that your mind is being scattered. ก็ขอสรุปหลักการปฏิบัติคร่าวๆแค่นี้นะคะทีนี้อยากจะทราบว่าตอนนี้ไม่ทราบว่ามีใครสนใจจะถามปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า So that's all the summary that I have summarized for you all today. Now I'm wondering if there are any of us here that might have questions. อาจารย์ค่ะ When I am in life, ordinary life, my body and mind knows what you're saying. But when I am alone for days, don't see or do anything, I don't know. All I feel or see or experience is a big void. เวลาในชีวิตประจำวันนะคะเวลาที่อยู่คนเดียวเหมือนกับมันไม่รู้จะดูอะไรไม่มีอะไรดูมันเหมือนว่างไปหมดนะคะ And I wonder if that's delusion. I'm sure it is. เราก็เลยสงสัยว่าอันนี้เป็นโมหะหรืออะไรหรือเปล่าไม่เป็นไรเพราะว่าความจริงเราก็มีโมหะเนี่ยอยู่เป็นประจำอยู่แล้วไม่ต้องไปสงสัยว่ามันคือโมหะหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยถึงบอกว่าให้หากรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะอย่างเช่นอาจจะบริกรรมหรือรู้ลมหายใจเห็นตัวนี้หรือเห็นร่างกายเคลื่อนไหวจะเป็นคนดูให้หากรรมฐานสักอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเครื่องอยู่ So that's okay. Don't worry about delusion because delusion is actually normal things that are with us all the time. So that's the recommendation is that when you're alone, try to find the practice that you like or you are accustomed to, and then stay with that meditation object. That's my difficulty. อันนั้นเป็นอะไรที่ยากสำหรับเขา As I say, I feel a big void. เหมือนกับรู้สึกเหมือนมันvoid ว่าง Cannot find it or have difficulty finding it. ก็เลยไม่รู้จะหาอะไรค่ะเขาไม่เข้าใจเรื่องของกรรมฐานที่เขาจะเป็นเครื่องอยู่ของเขาค่ะแล้วปกตินี่เขาเคยไปเขาเข้าโบสถ์หรือว่าเขาสวดมนต์บ้างไหม So normally do you pray or you maybe go to temple or go to church? You pray? In your normal life? I'm talking about this practice though, not whether I feel in when there's nothing to react to. เขาบอกว่าเวลา That's when I have the void ค่ะ เวลาที่ไม่มีอะไรที่มากระทบเขาอ่ะมันว่างๆมันไม่มีอะไรให้ดูไม่ใช่ที่ถามเนี่ยเพราะว่าจะได้อิงกับสิ่งที่เขาเคยทำให้เขาเริ่มจากตรงนั้น The reason that I ask is so we can use that one maybe as a starting point. So if that one is a starting point, then you can pick it up and have your meditation object. คือปกติจิตของคนเราเนี่ยมันจะฟุ้งซ่านแล้วก็จะไหลอยู่ในโลกของความคิดเนี่ยเกือบตลอดเวลา
normally our mind, normal people, human beings, they are wander in thought, and then the mind is staying in the thoughts almost all the time. อันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยต้องทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง This is the reason why we have to find a practice เพื่อตัดตอนความคิดที่ไหลเข้าไปในโลกของความคิดเนี่ยเรื่อยๆ in order to cut take the mind away from the mind that is wandered in the thoughts ค่ะอย่างเช่นสมมุติยกตัวอย่างถ้าหากว่าเราบริกรรมคือเนื่องจากเขาไม่ใช่ชาวพุทธเขาก็อาจจะบริกรรมไม่เคยบริกรรมเลยนะคะเราแนะนำว่าถ้าให้เขานับ1 ถึง 100นับไปเรื่อย1 2 3 4ในใจไปเรื่อยๆแล้วตอนที่เขานับเนี่ยแล้วจิตเขาหนีไปอย่างอื่นเนี่ยให้คอยรู้ทัน For example, maybe there might be ways like chanting, maybe Buddha Buddha, or for yourself maybe counting 1 to 100, and as you are counting from 1, 2, 3, 4, 5, the mind wander, then see the mind as wandered. คือกรรมฐานเนี่ยอย่างเช่นการนับหรือการบริกรรมมันก็เหมือนเป็นจุดที่แตะให้เรารู้ทันเวลาที่เราเผลอไปบ่อยๆนะคะถ้าเราไม่มีตัวหลักยึดตัวเนี้ยมันก็จะเผลอไปยาว The practice, this practice, be it counting or chanting, is a differentiation point. So if there's nothing that differentiate between the mind that wandered or this chanting, then it's likely that the mind will just got lost in the thought. อันนั้นคือให้ถ้าสมมติว่าเขาว่างนะคะให้เขาแบ่งเวลาแล้วก็หาอะไรที่ชอบพุทโธรู้ลมหายใจนับ1 2 3อะไรก็ได้แล้วเราก็จะพบว่าใจเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆชอบหนีไปคิดเรื่อยๆ So if you have free time, find something that you may like, maybe the breath or maybe counting or chanting anything, and then that you'll come to see that the mind often get lost in the thoughts. อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะภาวนาง่ายที่สุดแล้ว This is the starting point, and it will help making practice easy. ขณะที่เรารู้ทันใจที่มันหนีไปนะคะอย่างเช่นนับ1 2 3แล้วมันหนีไปเนี่ยขณะที่เรารู้ทันว่าหนีไปเนี่ยจะเกิดสติ1 ครั้ง As we are counting and then we see that the mind has wandered or the mind has just got lost, then that we have mindfulness at that point. ขณะที่เราเกิดสติ1 ครั้งเนี่ยตอนนั้นจะเกิดสมาธิเล็กๆอีก1 ครั้ง So when we score that mindfulness for that little moment, the concentration for a moment will also occur. ถ้าหากว่าเรารู้ทันบ่อยๆเนี่ยเท่ากับเราได้ฝึกทั้งสติแล้วก็ให้เกิดจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยบ่อยๆ The more often we practice, the more we see and we learn. The more that the mind become concentrated, and the more that the mind will become concentrated. คือถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยต่อไปสติเราก็จะไวขึ้น And the more often we practice, the faster and the more agile our mindfulness will become. ตอนที่ซ้อมเนี่ยเราจะได้หลายอย่างเลยนะคะได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธิแล้วก็ได้ทั้งการจำสภาวะได้อย่างเช่นสภาวะที่หนีไปคิด When we practice this way, we'll learn many things. So we have mindfulness, we have concentration, and also the mind will recognize the pattern of the mind that the behavior of the mind, such as the mind running to the thought. คือในพระไตรปิฎกท่านก็บอกว่าการที่จิต
จำสภาวะได้แม่นยำเนี่ยเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ And in the Tripitaka, it said that the fact that the mind can recognize the pattern of it working, it's the near cause to the mindfulness. เราทำต้นทางของการฝึกสติต่อไปสติเราว่องไวขึ้นแล้วก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายของใจมากขึ้น We cultivate the cause of the mindfulness practice, and then eventually we will see the changes in our body and mind more and more. อย่างเช่นถ้าเราบริกรรมนะคะบริกรรมไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าร่างกายแล้วปากที่บริกรรมเนี่ยถูกรู้ If we keep on chanting, for example, we see that the body and the lips that are moving while we are chanting are the objects that the mind see. แล้วก็เห็นใจที่หนีไปคิดก็ถูกรู้ด้วยเช่นกัน And the mind that wander or got lost in thought are also an object that the mind see. ค่ะถ้าเราแบ่งเวลาฝึกอย่างนี้ทุกวันนะคะสติสมาธิแล้วก็การจดจำสภาวะเราเนี่ยก็จะมีมากขึ้น If we spare some time every day to practice this way, mindfulness, concentration, and the recognition will grow. แล้วในระหว่างวันเวลาที่เรากระทบภาษาจากคนอื่นก็ให้เราเนี่ยคอยเรียนรู้ความเปลี่ยนแปลงของใจไปเรื่อยๆให้คอยเรียนรู้ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ And during the day or during the normal life, when we have interactions with other people, we just learn and see these changes that are happening. Okay. Good afternoon, Ajarn. Is it possible to do like two types of meditation? Like, for example, in the morning, you do Samatha meditation, and probably in the rest of the day, like evening, you do Vipassana meditation. Would that be okay? เขาบอกว่าเราสามารถทำได้ทั้งสองอย่างหรือเปล่าค่ะอย่างเช่นตอนเช้าทำสมถะแล้วระหว่างวันก็ทำวิปัสสนาคืออันเนี้ยแล้วแต่ละบุคคลนะคะคือสมถะเนี่ยเราทำเพื่อพักผ่อนทำให้จิตมีกำลังแต่ว่าจิตที่ได้พักผ่อนและมีกำลังเนี่ยเอากำลังที่ได้นั้นน่ะมาเดินปัญญามาเดินวิปัสสนานะคะถ้าช่วงไหนเราไม่มีแรงเนี่ยเราก็พักผ่อนด้วยการทำสมถะถ้ามีแรงแล้วเห็นรูปนามทำงานได้เราก็ดูเขาทำงานไปก่อนทีนี้ในแต่ละคนถ้ามีเวลาเยอะเราอาจจะแบ่งเวลาทำสมถะสักช่วงหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดินปัญญาสักช่วงหนึ่ง This is up to the preference of each individual. Samatha practice is for the mind to rest and then gain the strength. And then when the mind has enough strength, we can use it to practice vipassana. So if we have time, then we can practice samatha for the mind to gain the strength, and then do vipassana. Meaning at different sitting, like for example, morning we do samatha only, then evening or other time we do vipassana. It's like two separate. เขาถามว่ามันใช้เป็น2 setting ได้ไหมเหมือนอย่างตอนเช้าตั้งใจทำสมถะอย่างเดียวแล้วเวลาอื่นหรือว่าช่วงเย็นก็มาตั้งใจทำวิปัสสนาอะไรประมาณแบบนี้ค่ะคือมันก็ได้นะแต่ว่าหลักของเราเนี่ยเราทำสมถะเพื่อกำลังมาทำวิปัสสนาอย่างเราทำสมถะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปทำการงานอื่นกำลังที่ได้จากสมถะเนี่ยมันก็ตกลงตอนเย็นที่มาทำวิปัสสนาเนี่ยกำลังมันได้ไม่เท่ากับตอนที่เพิ่งทำสมถะมา That's okay, but the point of having samatha is for it to have the strength in order for us to do vipassana, right? And then in the morning, if we practice samatha,
and then we go and work all day long, and then come to the evening, the strength that we have from samatha from the morning has already have less or maybe have gone. So we don't have the optimum results when we are doing vipassana in the evening. คือแต่เขาจะทำอย่างนั้นก็ได้ถ้าหากว่าตอนเย็นเขาก็เดินวิปัสสนาได้นะคะนี่ไม่บังคับ but that's okay. That there's no real. It's not really a fix or a cast in stone. You can if you can do it in the evening as vipassana and you have enough strength, then that's okay. แต่ว่าหลวงพ่ออยากให้อย่างนี้มากกว่านะคะคือว่าการทำสมถะเนี่ยได้พักผ่อนได้มีกำลังแต่เราไม่มีวันพ้นทุกข์แต่ว่าการทำวิปัสสนาเนี่ยการที่เราได้เห็นรูปนามกายใจเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถึงวันหนึ่งเนี่ยใจมันค่อยๆถอดถอนแล้วได้พ้นทุกข์ไปได้โดยสิ้นเชิงถ้าเรายังมัวทำสมถะอยู่เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเรายังไม่ได้เดินคืบหน้าขึ้นไปถ้าเราแบ่งเวลาทำสมถะมากทำวิปัสสนาน้อยความรู้ความเข้าใจมันก็ได้ช้า but Long Paul often say this that samatha is good for the mind to gain the strength, but then it will not help the cause to end the suffering. So if we keep practicing a lot of samatha and a little on vipassana, then will not reach the end of the suffering. เขาถามด้วยว่าตอนที่ทำสมถะนี้ทำยังไงบ้าง I like to ask. I have a question. So when you do samatha practice, what type of practice are you doing? I guess my teacher want us to have very good concentration, and that will lead to jhana. And when you get to jhana, you will do the vipassana. But I think a lot of time, a lot of people cannot even get to the jhana. That's why we are stuck before the jhana. คือเขาเคยปฏิบัติที่อื่นมาก่อนนะคะแล้วก็อาจารย์สอนให้ทำสมถะจนกระทั่งเข้าฌานได้แล้วก็เอากำลังในฌานเนี่ยไปเดินวิปัสสนาต่อแต่เขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังเข้าฌานกันไม่ได้มันก็เลยสตั๊กอยู่ตรงนี้ใช่ตรงเนี้ยที่หลวงพ่อบอกว่าวิธีที่หลวงพ่อสอนคือเมื่อเช้าที่หลวงพ่อสอนบอกว่าปัญญานำสมาธินะคะอันนี้จะเหมาะกับคนเมือง So this is what Long Paul is teaching. Like he mentioned in the morning that the wisdom leading the concentration. This method is more suitable for city life or city people. แล้วก็ขออภัยเขานิดนึงคืออยากถามว่าตอนที่เขาทำสมถะเนี่ยเขาทำยังไงเดี๋ยวจะได้แนะนำต่อไป So I'm sorry that I had to ask. So when you are doing samatha, what exactly are you practicing so I can recommend a bit further? Basically, we are trying to calm our mind and make ourselves peaceful and happy so that slowly you get blissful in your mind. And with the blissfulness, you will see your own mind as a light form, like nimitta. And with the nimitta, you will grow and become jhana. ค่ะเขาบอกว่าเขาก็พยายามทำใจให้สงบให้นิ่งแล้วก็พอพยายามอย่างนี้สักพักมันก็จะเริ่มมีแสงมีนิมิตแล้วเขาก็เอานิมิตก็ใช้นิมิตตรงนั้นนะคะ when you see nimitta what when you see nimitta you have to try to be stable and slowly the nimitta will grow into a light of your own mind your mind เวลาเห็นนิมิตแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้มันจิตให้มันตั้งมั่นมากขึ้นแล้วนิมิตมันเหมือนจะขยายเขาฝึกสมถะแบบน้อมให้ใจเข้าไปอยู่ในความสงบใช่ค่ะ
เริ่มยากอันเนี้ย So Kunme is confirming whether when you practice you put your mind and then toward the peace. Right? คือเขาจะทำอย่างนั้นก่อนก็ได้นะคะก็คือการน้อมจิตลงไปในความสงบใช้ลมหายใจด้วยค่ะใช้ลมด้วยนะถ้างั้นขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะให้เขารู้ลมสบายๆMy recommendation is to know the breath with relaxation. รู้ลมสบายๆแล้วจิตหนีไปเนี่ยให้รู้ทัน And when you know the breath and with that relaxation and when the mind ran away, then know that it ran away. คือหลักของสมถะเนี่ยจะเริ่มเมื่อหมดความตั้งใจ The principle of samatha practice is that samatha start when the intention is gone. เพราะฉะนั้นตอนที่เรารู้ลมเนี่ยให้รู้สบายๆอย่าไปบังคับเขาเราไม่บังคับไม่น้อม When we see the breath, just remember that it has to be relaxed, not forcing it or not pushing it to. ให้ทำสบายๆไปแล้วจิตหนีไปเนี่ยรู้ทันไม่ต้องห้ามไม่ต้องข่มก็กลับมารู้ลมสบายๆอีก So just relax and keep at it. So when the mind ran away, don't forbid it. Don't try to put it down. Just keep on knowing and seeing. วิธีนี้เนี่ยเราใช้ปัญญานำสมาธิ This method we use the wisdom to lead the concentration. คือพอเรารู้ลมแล้วรู้ทันจิตที่หนีไปคิดบ่อยๆเนี่ยจิตจะค่อยๆสงบลง So when we see the breath and then we see the mind running away, often the mind will gradually become at peace. ถ้าหากว่าจิตเขาจะพักเขาสงบลงกับลมหายใจเนี่ยก็ให้เขาสงบไปตรงนี้จะเป็นช่วงของสมถกรรมฐาน So if the mind wants to rest and be at peace with the breath, then we let the mind rest. แต่ถ้าหากว่าจิตเขายังไม่สงบจิตหนีไปให้รู้ทันจิตหนีไปให้รู้ทันเนี่ยเราจะเริ่มทำวิปัสสนาไปด้วย But then if the mind doesn't want to rest, so that's not samatha kammathan, right? And then it starts to wander and think, so that's when we are doing vipassana at the same time. ค่ะคือถ้าจะให้ดีกว่านั้นอีกก็เวลารู้ลมหายใจเนี่ยให้เห็นว่าร่างกายหายใจ If you want it to be, take it a bit further to even a better point. So when you're breathing, you can see that the body is breathing. ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะต่อไปจิตเขาจะสงบแล้วเขาก็พักได้เหมือนกันบางทีก็เข้าฌานได้ And if you keep at this and when you keep seeing that the mind will become at peace, the mind will become peaceful and perhaps it will reach jhana. ที่เราทำเนี่ยเป็นปัญญานำสมาธิเนี่ยเหมาะกับคนเมือง So the method of having the wisdom to lead the samadhi or concentration is suitable for city people. แล้วในก็เรียกจริตของคนที่ทำวิปัสสนาเนี่ยมันมี2จริตนะคะจริตแรกเนี่ยที่เขาเรียกว่าตัณหาจริตนะตัณหาจริตเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่รักสุขรักสบายรักสวยรักงามแล้วชอบเข้าฌานนะพวกนี้เนี่ยจะต้องเข้าฌานก่อนแล้วออกมาเดินปัญญาด้วยการเห็นกายกับเวทนานะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยคือทิฏฐิจริตอันนี้เหมาะกับคนเมืองคือเจ้าความคิดเจ้าความเห็นพวกนี้จะทำฌานไม่ค่อยได้เหมาะกับการที่จะเดินปัญญาไปก่อนพวกนี้แค่มีสมาธิเล็กๆเนี่ยแล้วคอยตามรู้จิตกระท
So in all this practicing, there are two types of the tendencies or the types that people are. So the first one is called tanha jarit. Is for the type of people who love the peacefulness, people who love the comfort of life and all the beautiful stuff and we love these are called tanha jarit. I'm sorry, I don't have the English word. So these type of people who prefer happiness of the world, they are matching the suitable practice is to reach jhana, and then when the mind reach jhana and step back, then the mind will see the movement and the changing of the body and the mind. So this is the first type. The second type is for people who have the tendency to stay with their thoughts, always have opinions of things, and so these highly opinion type or tendency, they match more with the second type, that is to have the wisdom leading the samadhi. So we just learn and see the body and mind just keep on moving and changing.คือถ้าที่หลวงพ่ออยากให้ทำเนี่ยคือให้พวกเราเนี่ยเดินปัญญาไปด้วยแล้วก็พร้อมกับทำสมาธิไปด้วยอย่างเช่นทำกรรมฐานตัวหนึ่งจิตนี้ไปรู้ทันจิตนี้ไปรู้ทันตรงนี้เนี่ยเราเดินปัญญาไปก่อนแล้วพอจิตเขาสงบเนี่ยก็ให้เขาพักผ่อนด้วยสมถกรรมฐาน What Luang Por wants us to do is to practice and cultivate the wisdom at the same time. So we keep on cultivating the wisdom and we see the changing phenomena. And when the mind feels that it has to rest, then it will fall into samatha. อย่างกรณีของคนที่อยากทำฌานหรือว่าชอบทำฌานเนี่ยเวลาที่จิตเข้าฌานจิตจะมีความสุขและมีความสงบจิตจะไม่ค่อยเคลื่อนไหว For the case of people who like to cultivate jhana, when in jhana, the mind is hardly ever moved because it stay in the happy and it stay in the bliss. There's not much changing. กรณีนี้จะเหมือนที่เมื่อเช้าหลวงพ่อสอนให้คนที่ทำฌานออกมาแล้วเนี่ยให้มาพิจารณากายเลยแยกกายเป็นส่วนนี้ก็คือใช้กำลังของฌานเนี่ยออกมาเดินปัญญาด้วยการพิจารณากายหรือการพิจารณาเวทนา This case that Luang Por mentioned for people who attain jhana is when they step back from jhana, use the strength of jhana to look at the physical body and then split the body into different parts. กรณีของคนเมืองเนี่ยไม่สามารถเข้าฌานได้ง่ายๆแต่จิตฟุ้งซ่านเพราะฉะนั้นถ้าเราทำสมาธิเล็กน้อยแล้วใครเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตกับเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นขบวนการทำงานของจิตซึ่งเรียกว่าธรรมะนะคะตรงนี้จะเหมาะกับคนเมือง So, but for city life where jhana doesn't come that easily because the mind are always busy with things, the practice in seeing the changing of the mind and then momentarily have the concentration moment by moment, and then this is a practice that is suitable for city life. แล้วการทำสมถะอย่างที่เมื่อกี้เขาเล่าให้ฟังนะคะมันจะเป็นการน้อมจิตลงไปกับความสงบพยายามมันเป็นการบังคับจิตให้น้อมลงไปแล้วเวลาที่เกิดนิมิตขึ้นเนี่ยเขาส่งจิตออกไปที่นิมิตที่จริงแล้วอันนี้มันเป็นการส่งจิตออกไปข้างนอก
So when you just said a moment ago that when you the normal practice that you try to have the mind become at peace and then in bliss and then having nimitta and then it appears like the mind is going to be with the nimitta. It's actually the mind is wandering out. คืออันเนี้ยจิตมีความสงบได้เหมือนกันคือได้พักเหมือนกันแต่ว่ามันจะห่างไกลกับการที่เราจะเดินปัญญา So in this method the mind also have the rest and the mind will have the strength but it's a bit far from and not as good as practicing to have wisdom. เพราะว่าเราส่งจิตเนี่ยออกไปจากการเรียนรู้กายกับใจของเรา Because we are sending the mind out away from learning the body and the mind. Just now what you described, I think the other method through jhana and using jhana strength to study the body and mind into breaking body into different parts. This is what my teacher teach us, and we are doing that meditation. เขาบอกว่าที่เขาเคยเรียนนะคะอาจารย์เขาก็สอนให้ปฏิบัติจนเข้าฌานแล้วก็มาแยกกายอย่างที่เมื่อกี้สอนนะคะใช่ก็เข้าใจอันนั้นเป็นอีกแนวหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้แล้วแต่เขาถนัด Yes, that really depends on what fit us best. ถ้าหากว่าได้สมาธิอันนั้นแล้วเนี่ยก็ให้มาเห็นเลยว่าร่างกายเนี่ยถูกรู้ร่างกายแยกเป็นส่วนๆในร่างกายแต่ละส่วนเนี่ยมันไม่มีอันไหนเนี่ยบอกว่าเป็นเราเลย So if we attain that concentration, then step back and see the body and split them into parts and see that there's nowhere in this body that is us or oneself. หรือเขาจะเอากำลังตรงนี้เนี่ยไปดูเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ทางกายหรือความรู้สึกสุขทุกข์ทางใจหรือเฉยๆทางใจก็ได้ Or you can use this strength to see the feeling, be it the feeling in the physical feeling or the mind. ค่ะมีคำถามว่าโยมปฏิบัติชีวิตประจำวันนี่ก็คือทำงานบ้านทั่วไปนะคะคือก็จะมีดูกายมากกว่าดูจิต She practice in daily life by doing housework and she familiar with seeing the body rather than the mind. บางทีก็หลงบ่อยๆบางทีก็หลงนานๆหลงทีนึงค่ะและการปฏิบัติตามรูปแบบนี่ไม่ค่อยได้ทำทุกวันค่ะถ้ามีโอกาสทำก็คือจะเดินแล้วก็จะนั่งค่ะการเดินนี่ก็จะมีสติมากกว่าการนั่งการนั่งนี่ก็จะเป็นการง่วงเหงาหาวนอนมากกว่าแนะนำจากคุณแม่เลยค่ะ And she did not have much time to do formal meditation. She do both walking meditation and sitting meditation, but she feel like walking meditation is better for her because when she sit meditate, she fall to sleep so many times. ถ้าเดินได้ดีกว่าก็เดินคือกรรมฐานเนี่ยเราไม่บังคับว่าจะต้องนั่งหรือเดินนะคะถ้าไหนเราทำแล้วสติเราเกิดบ่อยแล้วก็เอานั้นเยอะๆหน่อย So the practice doesn't require that we sit or we walk. If the walking is better as a practice for you than walk. แต่เวลาเดินมากค่ะคือเดินส่วนมากก็จะอาจจะเป็นชั่วโมงแล้วอันนี้มันเหนื่อยนะคะก็เลยต้องนั่งอยากจะทราบว่าเวลาเรานั่งแล้วง่วงเหงาหาวนอนเนี่ยค่ะคุณแม่อาจจะแนะนำด้วยค่ะว่าเราควรจะทำยังไงให้เรามีสติคือ
ไม่ง่วงไม่สับประงกกันคะ Okay, the question is when she walk for an hour, she get tired and she want to sit, but when she sit, she fall to sleep and she would like to ask the advice from คุณแม่ชี what she can do. ตอนที่เดินเนี่ยใช้อะไรเป็นหลักนะคะใช้กายก็จะทางกายส่วนมากก็จะดูไปกว้างๆว่าเราเดินนะคะดูไปกว้างๆภาพกว้างๆเราเดินพอเราเดินไปถึงที่แล้วเราก็จะบอกตัวเองบอกสติเราตัวเองว่าอ๋อจะกลับแล้วนะเตรียมตัวกลับแล้วก็กลับพอกลับก็บอกตัวเองว่าเราจะเดินแล้วนะเป็นแบบนี้ค่ะคือเตือนสติตัวเองว่าโอเคถ้าไม่เตือนเหมือนกับว่าถ้าไม่เตือนก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวก็จะลืมหรือจะเขาเรียกอะไรไม่มีสติอะค่ะจะหลงไปเลยค่ะตอนที่เดินเนี่ยเห็นจิตที่หนีไปคิดบ้างไหมคะค่ะมีค่ะมันก็จะบางทีก็บ่อยบางทีก็หลงไม่นานนี่ไงค่ะShe said the mother asked her how she do the walking meditation and she said when she walk she walk and then at the end of the pathway she tell herself come back to remind herself that she gonna walk otherwise she got lost all the time ตรงที่หมุนแล้วก็กำกับตัวเองว่ากำลังเดินนะอะไรอย่างเงี้ยให้รู้ทันนะคะว่าจิตมันคิดอ๋อค่ะ So when you walk and about to turn back and the mind is instructing yourself to turn know that the mind is thinking คือความจริงหลักการภาวนาเนี่ยเราอยู่กับกรรมฐานแล้วคอยเรียนรู้การทำงานของเขานะคะเราไม่จำเป็นต้องไปทำงานซะเองนะคะอย่างเช่นถ้าตอนที่เรากลับตัวเนี่ยเราแค่รู้สึกตัวขึ้นมาไม่ต้องกำกับไม่ต้องพูดก็ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าพูดเนี่ยเราจงใจไปคิดตอนที่เราคิดเนี่ยเราจะไม่รู้การพูดในใจก็เหมือนกันใช่ไหมคะใช่คือเหมือนกันเราพูดในใจไงคะใช่ไปเตรียมตัวนะพร้อมแล้วนะนั่นแหละกำลังคิดอยู่ทำนองนี้ค่ะเป็นการพูดใช่ไหมคะเป็นการคือขณะที่เรารู้สึกตัวตอนที่เราหมุนนะคะเนี่ยเรารู้สึกเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปย้ำมันว่ากำลังทำอันนี้กำลังทำอันนี้ค่ะ So the principle is that when we are practicing, we watch and learn the body and mind are working on its own. We don't have to be the one who help it working by telling it that hey, we are about to turn now. Just see and don't spend the mind into thinking. ค่ะแล้วขณะที่นั่งเนี่ยคือตอนที่เราเดินเนี่ยเรารู้สึกกายใช่ไหมคะค่ะงั้นขณะที่นั่งเนี่ยปกตินั่งใช้อะไรคะก็ตอนนี้ก็จะดูจิตหรือว่าดูลมหายใจแล้วแต่ค่ะค่ะตอนนั่งเนี่ยแนะนำว่าให้ลืมตาไว้ก่อนลืมตาไว้ก่อนลืมตาไว้ก่อนตอนที่เราไปนั่งเนี่ยเราเห็นร่างกายหายใจค่ะเห็นร่างกายหายใจจะเป็นคนดูจิตนี้ไปก็รู้ทันนะคะให้ลืมตาไว้ก่อนยกเว้นว่าเหนื่อยจริงๆเนี่ยค่อยหลับตาใช่รู้สึกว่าลืมตาเนี่ยจะทำให้ไม่ง่วงมากกว่าเพราะหลับตานี่ก็จะง่วงSo when you're walking, you can feel the body moving, right? And then when you go to sitting, my recommendation is not to close your eyes, and then it will help you seeing the changing phenomena better. Unless you become really tired, then close your eyes to take a rest. ขอบคุณค่ะ Good afternoon. I attend retreats, and during the retreats, when I first started to attend retreats, I diligently write down what happens each sitting. What retreat? Retreat, yeah. Which one? The previous one? Yeah, previous one. Yeah. เขาบอกเขาเคยไปเข้ากรรมฐานนะคะแล้วก็
พอไปทำไปปฏิบัติแล้วเขาก็จะเขียนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง Yeah. So and after the first retreat, I look at what I've written down. I think it's chaotic for the retreat because I'm not supposed to end up with that kind of things happening while I'm supposed to be in a retreat, and I see my mind thinking so much and even designing things in the cushion, sitting on the cushion. คือเหมือนกับว่าเวลาเขานั่งเสร็จแล้วเขาก็มาเขียนว่าเขาเห็นอะไรบ้างแล้วเวลาเขากลับไปอ่านมันก็เหมือนกับว่ามันเขาคิดเยอะแล้วก็มีตัณหามีความอยากเกิดขึ้นเยอะ So so I tell myself when I go for the next retreat, I will be able to do better. So I go on another retreat, and then again I see the result is like equally bad. Then I tell myself, I think I'm going to do some more, hopefully to see better. So every retreat I see a certain pattern happening. It's like the mind will just keep thinking. And เขาก็บอกว่าทุกครั้งที่เขาไปเข้ากรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจดทุกครั้งว่าเจอสภาวะอะไรบ้างแล้วเขาก็หวังว่าครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะทำได้ดีกว่านี้แต่ทุกๆครั้งมันก็แย่พอๆกันคือมันก็มีความฟุ้งซ่านมีตัณหามีอะไรเกิดขึ้น And the body is always in pain when seated on the cushion. ร่างกายเนี่ยก็ปวดเวลานั่งอยู่บนเบาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Only at certain sitting or certain short period, the body actually is very happy seated and breathing properly. แล้วก็มันมีช่วงเวลาบางขณะเท่านั้นที่รู้สึกว่าร่างกายมันไม่ได้เจ็บปวด So over a few retreats, I find that the mind is really beyond control. หลังจากเข้ากรรมฐานมาหลายครั้งเขาก็รู้สึกว่าจิตใจเนี่ยมันควบคุมไม่ได้ And this body can't take what it's supposed to do, to sit still. There's pain here, pain there, and I move here, the other side pain, I move the other side, another side is painful. แล้วก็ร่างกายนี้ก็มีความเจ็บปวดเต็มไปหมด And of course, with all this trouble, I couldn't really get the jhana or something. So I asked my teacher, if now that I know I'm going to die, then what am I going to do? Since I can't get into jhana, what benefit have I? What can I rely on? แล้วเขาก็หลังจากไปทำมาหลายรอบแล้วเขาก็ไม่เคยเข้าฌานได้สักทีก็เลยไปถามอาจารย์ว่าเขาจะทำยังไงถ้าเกิดเขาจะตายขึ้นมาเนี่ยเขายังเข้าฌานก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ So of course I'm very happy to attend this retreat. แล้วเขาก็ดีใจมากที่ได้มาเข้าคอร์สของเราคือฤทธิ์ที่เขาพูดถึงนี่คือไปเข้าที่อื่นเขามาก่อน Yeah. So having learned from Long Paul and the many Ajarns that came for the retreat to teach us, similarly, my question now is: if I'm dying now, what should my mind be doing, or what should I be watching, or what should I be doing? แล้วเขาก็เลยถามว่าเขาอยากจะถามคำถามเดียวกันคือเขาดีใจที่ได้มาเรียนกับหลวงพ่อแต่ก็อยากถามคำถามเดียวกันว่าตอนที่เขากำลังจะตายเนี่ยเขาจะปฏิบัติยังไงดีคือพระเจ้าเนี่ยท่านสอนอยู่แล้วนะว่าเราเนี่ยจะต้องพบกับความแก่ความเจ็บความตาย Buddha has already taught that we all will have to face the sickness and the old age and the death. สิ่งที่ท่านมาสอนเราเนี่ยนะให้เริ่มทำตั้งแต่ณปัจจุบันนี้ What he has taught us to start doing from right now. ค่ะคือมาเรียนรู้ความจริงของกายของใจ Is to learn the truth of the body and mind. สิ่งที่เขาเห็นว่ากายเป็นทุกข์นั่นน่ะเขาเห็นได้ถูกแล้ว The way that you see that the body is suffering, then you see it right. แล้วก็เห็นว่าใจเนี่ยบังคับไม่ได้นั่นก็ถูกแล้ว And the fact that you see that
that the mind is beyond control, that's also right. อันประโยชน์ของการที่เราคอยเรียนรู้ความจริงของร่างกายของใจเนี้ยไปเรื่อยๆ The usefulness of us seeing and learning the truth about this body and mind and keep learning it. ใจที่เคยยึดถือร่างกายกับใจเนี้ยว่าเป็นเราอย่างเหนียวแน่นเนี่ยมันจะค่อยๆวางค่อยๆคลาย The mind that is really taking that this body and the mind is self will start to cool down. เวลาที่เราวางกายวางใจลงเนี่ยเราก็วางสิ่งต่างๆนอกกายนอกใจลงด้วย When we are putting down the body and the mind at the same time is also putting down the other things outside this body and the mind. การวัดความก้าวหน้าในการภาวนาเนี่ยให้วัดที่ความยึดถือต่อสิ่งต่างๆในโลกว่ามันมากขึ้นหรือมันน้อยลง The measurement of the progress of our practice, if we measure it by seeing how much we still hold on to all the worldly things and the body and mind, is it still as heavy as in the past? ถ้าเราผูกพันกับสิ่งไหนเนี่ยเราก็ยังต้องเกิดเพราะสิ่งนั้นอยู่ If we hold something dear, then that will cause us to born again. พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนทางพ้นทุกข์เนี่ยทางพ้นทุกข์เนี่ยมีอยู่จริง The Buddha teaches us the way to end the suffering, and the path to end the suffering does exist. จิตที่เริ่มถอดถอนตั้งแต่ความเป็นเราออกไป The mind that start to denounce the existence of self. อย่างพระโสดาบันที่ท่านไม่เห็นว่ากายเป็นเราไม่เห็นว่าใจเป็นเรา Like the stream enterer that they don't see the body as their own and the mind is not their own. ความยึดถือความผูกพันในโลกเนี่ยจะลดลงไปเยอะเลย The grip into this world, how we hold on it really tightly, will be really light. จนกระทั่งจิตปล่อยวางความยึดถือในกายแล้วก็ในใจลงเนี่ยจิตเป็นอิสระอย่างสิ้นเชิง Until the mind really let go of the body and mind, the mind will become truly liberated. มันเหมือนกับขณะที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีภาระอะไรเลย It's like as if when we feel that we don't have any it's as if we don't have anything that hold us back or something that we still must fulfill. คือการที่ใจเนี่ยจะปล่อยวางได้ขนาดนี้เนี่ยต้องเห็นความจริงของกายของใจให้มาก To have the mind letting go this much, we have to see the truth of this body and mind a lot. ถ้าเราภาวนาตั้งแต่บัดนี้ If we are practicing now, จนกระทั่งถึงวันที่เราตาย until the day that we die, ความรู้ความเข้าใจในของเราค่อยๆเพิ่ม the understanding that we gain will pile up. ความสุขของเราก็ค่อยๆเพิ่ม The happiness and the contentment will also pile up. ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้มรรคผลในชีวิตนี้ Even though we don't enter the stream within this lifetime, สิ่งที่เราได้ภาวนาได้ให้ใจเขาเรียนรู้ what we have done, how we let the mind learn, จิตเขาไม่ลืม it won't forget. ความรู้อันนี้ข้ามภพข้ามชาติ This knowledge will stay along into different lives. มันไม่ใช่ความรู้ที่ได้จากสมอง It's not what we learn through the brain. เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จะตายเมื่อไหร่เราไม่รู้ We don't know when we will die. แต่ถ้าจะตายเนี่ยเราจะตายด้วยความมั่นคงขณะที่จะตายแล้วก็ดูรูปนามเนี้ยตายไป And when that happens, we'll face it with stability. We'll see that this body is dying. เห็นร่างกายมันตายไป
the body is dying แล้วก็จะเห็นเลยร่างกายก็ส่วนหนึ่งจิตใจก็ส่วนหนึ่ง and you see that the body is one part and the mind is actually another ค่ะแล้วเราก็มั่นใจด้วยว่าถ้าเราภาวนาอย่างนี้เนี่ยข้างหน้าของเราเนี่ยต้องดี and we are also have the confidence that if we keep practicing this way what's ahead is a good one ตราบใดที่เรายังมีกิเลสเรายังยึดถืออยู่ยังไงเราก็ต้องเกิด as long as we still have defilements as long as we still have the grip of something then we still have to born เพราะฉะนั้นเนี่ยการตายเนี่ยก็คือแค่การเปลี่ยนภพเท่านั้น so the death is actually the change of the form พระเจ้าท่านถึงสอนบอกว่าเรามีหน้าที่3อย่างอันที่1เนี่ยคือรักษาศีลไว้ That's why the Buddha say we have 3 responsibilities or duties. One is to keep the precept. ทำความดีอะไรได้ทำ the good things and good deeds that if whatever you can do just do it. แล้วก็ภาวนาเนี่ยเรียนรู้ความจริงของกายของใจ And practice learn the truth of this body and mind. อันนี้เป็นทางที่จะทำให้เราเนี่ยเจริญขึ้นเรื่อยๆจนถึงเวลาที่จะพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงThis is how we can keep progress and until we can end this suffering totally. Thank you. ขอบพระคุณค่ะก็ถ้าไม่มีใครถามนะเดี๋ยวจะคุยเล่าเรื่องการสะสมกิเลสก็แล้วกันIf there are no other questions, and I'll talk about how we collect the defilements. คือปกติแม่ชีก็สอนโยมเนี่ยมาเยอะแล้วนะคะปัญหาที่เราได้พบบ่อยๆเนี่ยก็คืออีกปัญหาหนึ่งก็คือเวลาเห็นกิเลสแล้วเนี่ยเกิดความไม่ชอบใจไม่พอใจแล้วก็พยายามผลักกิเลส So I normally teach many people and lots of questions. So one common questions that arise often is that how defilements comes, and then we want to put it away. ตราบใดนะที่เรายังต้องเกิดต้องตายเนี่ยสิ่งที่อยู่กับเราเนี่ยมาตลอดเนี่ยคือกิเลสนะคะกิเลสเนี่ยจริงๆมีแค่3ตัวเองคือราคะโทสะโมหะAs long as birth and death are still happening with us, the defilements are with us. So, but defilements there are 3 of them. There are greed, aversion, and delusion. คือการที่เราเกิดตายมานับพบนับชาติไม่ถ้วนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยสะสมกิเลสมาเนี่ยไม่เท่ากัน The birth and death and the rebirth and another death, that the countless of them, each of us has different kinds of defilements that we have collected along the way. เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยเป็นผลผลิตจากการเกิดการตายมานับพบนับชาติไม่ถ้วน So each of us is actually a product of that birth and rebirth, countless of them. คือเราเป็นอย่างที่เราเป็นตอนนี้ We are what we are right now. อันนี้นะเกิดจากการที่เราสะสมอย่างกิเลสเนี่ยเกิดจากการที่เราสะสมความเคยชินทางใจไว้ So this is because we are what we are, because we are collecting the defilement, and that collection of the defilements is the way that we are accustomed to things, the way that we let our mind accustom or used to doing certain things. อย่างคนที่เคยโมโหเนี่ยแล้วก็ทำตามใจตัวเองออกไปทำกรรมทางกายทางวาจา Like people who are easily angry and then let the body do what it wants, be it through speech or through the act. อย่างเช่นเวลาเกิดโทสะขึ้นมาแล้วไปทำผิดศีลทางกายทางวาจา
Like when we are angry, have that aversion, and then we break the precept by doing wrong, having wrong action or wrong speech. ผลอันนั้นก็คือเรามีการกระทำความชั่วทางกายทางวาจา The result is that we are having bad speech and bad action. แล้วก็สะสมความเคยชินทางใจเนี่ยเข้ามาไว้ในใจ And collect that tendency into that mind. นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาปฏิบัติแล้ว And therefore now that we are practicing. ต่อไปนี้เวลากิเลสเกิดขึ้น So when the defilement arise, เราอย่าปล่อยให้เขาครอบงำใจไปทำผิดศีลทางกายทางวาจา don't let it take over the mind so that it committed the wrong deeds and it commit the wrong speech. แล้วยกตัวอย่างเช่นความโกรธเกิดขึ้นเราไม่ไปทำผิดศีลทางกายทางวาจา For example, when we are angry and then we still keep our precept, we are not committing the wrongdoing in action or speech. แล้วเราก็คอยเรียนรู้ความโกรธ And then we just learn that anger. แล้วก็จะพบว่าความโกรธเนี่ยเป็นความรู้สึกที่อยู่ในใจ We'll see that the anger is the feeling in the mind. ความโกรธเนี่ยถ้าเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเราจะพบว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงของปริมาณ And when we keep learning the anger, we'll see that it keeps changing in the quantity or the volume of the anger. ตั้งแต่มากจนกระทั่งมันหายไป It can be a lot of anger or until it disappeared. ตรงเนี้ยเป็นช่วงที่เราได้เดินปัญญา This point is when we are cultivating wisdom. พอกิเลสหายไปเนี่ยก็เป็นใจที่เป็นปกติ When the defilement disappear, the mind become normal. ผลก็คือกิเลสเนี่ยไม่ได้พอกออกมาเป็นความเคยชินทางใจ The result of this is that defilement didn't get a chance to develop its tendency toward that defilement. แล้วความเคยชินทางใจอันนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มันไปเกิดเป็นกิเลสแล้วเนี่ยมันก็หายไป And the tendency that will build itself and become that defilement again will disappear. ผลก็คือความเคยชินทางใจเนี่ยมันจะลดลง Result is that will decrease the degree of that tendency. เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเวลาที่เราเห็นกิเลสเนี่ยเราก็มีหน้าที่ก็คือไม่คล้อยตามมันไม่ไปกดข่มเขาไว้แล้วก็ดูเขาทำงานไปเราก็จะได้ทั้งการรักษาศีลการที่ได้เดินปัญญาจากตัวกิเลส So the duty of us when we see the defilements is not to follow it, not to force it to stay. We'll just learn, and the result of that we have the precept and wisdom. เพราะฉะนั้นกิเลสเนี่ยเป็นอกุศล Defilements is unwholesome. ทั้งกุศลและอกุศลเนี่ยก็ล้วนแต่ตกอยู่ใต้กฎเกณฑ์ที่เรียกว่าไตรลักษณ์ Wholesomeness and unwholesomeness fall into the truth, the three characteristics. เพราะฉะนั้นกุศลเนี่ยมันก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ทำงานได้เองอกุศลก็ไม่เที่ยงทนอยู่ไม่ได้ทำงานได้เอง So wholesomeness is doesn't stay. It doesn't last. It's beyond the control. It works on its own. And also unwholesomeness as well. Unwholesomeness also behaves on its own self. It doesn't stay, and it doesn't have a core. หน้าที่ของเราก็คอยเรียนรู้ทั้งกุศลทั้งอกุศลดูมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆตรงนี้เราก็เดินปัญญาไป So our duty is to learn both the unwholesomeness and wholesomeness, and just keep learning and cultivating that wisdom. ก็คงมีแค่นี้ไม่ทราบว่ามีใครสงสัยอะไรอีกไหมอะไรเงี้ยนะคะ So I think that's all I have
but wondering if any of us have any questions. คือถ้าไม่มีก็คงพอแค่นี้อะค่ะ If not, then that's it. ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังนะคะโมทนากับทุกคนด้วย Thank you everyone for your attention and then anumotana with everyone.